siam lo hang Topa kammal tawm hamtang a suah a kipan ka gengen ding, ka sih ciang zong ka gen lai ding, ka hamphatna tua gen nuam ngiat ka hih man ngah ka hih man lungdam ing. Tua khangnote mai-ah lak nuam ing. Tuni-ah a gen pian tua puah ding in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho bang kan ngaih hoih pen mah in na khiatsak un. Note sungah zong Kha Siangtho mah in man Kha Siangtho note man Lai Siangtho man a deihna taktak un. Marka a lian 11, a neu a thulu pen gualzawhna tawh Jerusalem a lutna. Mai-ah om khua ah va pai un. Lawp lo liang mai khut. Kei bel ka aw ngaih pian ai ciang kisam sak lo. Mai-ah a om khua ah va pai un. Khua na tun phet un kuamah, khua na tun phet un kuamah a tuan ngei nai loh nala no khat khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla hong kai un. Mi khatpeuh in bang hangin tua la khau sut na hi uh hiam hong cih leh Topa in deih hi. Hih lai mah ah kong kai kik pah ding uh hi, ci-in gen un, a ci hi. Hih ka deihna pen kei deihna tawm hong gen leng, ka nuntakna bang tawh ka tuat ciang la bang mete, bangmah a thei lo mete, gammual sing nuai-ah mete, nuntakna khuasakna tawh i om laitakah mete, Topan eite hong kaikai mete, hong paipihpih, hong paipihpih, hih lai mun santak a nuamna mete, amah tawh minthang khawm ding mete, hih bang na ama mai-ah, hih bang na ama mi siangthote tawh mete, hih bang din theihna pen Topa hong makaihna hi cin tua ka pulak nopna ahi hi. La bang pen cipak mai leng mite mai-ah a pai dingin ah tua puan kiphahnate tungah mete Topa Jesu tawh minthang khawm dingah tua puan kiphahnate tung sik to liang dingah mete minthanna ngah ding kilawm hi lo hi. Tua mah bang ei mihingte zong tua bangmah i hoihna le i siamna om vet lo mete, tua dan mah hin eite tungah Topa Jesu hong tuan ciang, eite sungah Topa Jesu hong tuan ciang mete, khangnote sungah hong tuan ciang mete, tua banga minthanna tawh Topa in eite hong tonpih ding hi cih tua kei hong tonpih hi mete, hong tonpih ding hi lo, hong tonpih hi cih tua kei muhna tawm hong gen ning. Tua ciang mun khat hong sim lai ning. Galati a lian 3 a neu 1 pan hong sim ni, sau pian hong sim ning, ka siam lo hang. Galati mihaite aw, laite aw, singlamteh tungah Jesu Khrist a sihna thu teltakin na theihsa uh ahih manin kua khemsa in hih ci thei mawk na hi uh hiam? Thukham na zuihna hangun Pasian Kha Siangtho ngah na hi uh hiam? Ahih kei leh lungdamna thu za in na upna hang uh hizaw ahi hiam? Pasian Kha Siangtho tawh na pat khit uh ciangin nomau thahatna, nomau thahat thu tawh khup a sawm ding zahin hih ci hai lawmlawm na hi uh hiam? A beisa hun a na tuahsa thute khempeuh a mawkna suak khin zen ding ahi hiam? Tawmkhat beek phattuamna hong pia thei tei ding ka um hi. Note thukham na zuihna hangun Pasian Kha Siangtho hong pia in na lamdang hong bawl ahi hiam? Ahih kei leh lungdamna thu za in na upna hang uh hizaw ahi hiam? Abraham tunga thupiang ngaihsun dih un. Lai Siangtho in Abraham in Pasian um a, tua a upna hangin Pasian in amah tawh a kipawl theih nadingin mihoih in a sang hi, na ci hi. Tua ahi, na ci hi. Tua ahih manin Abraham suan le khak a man taktak i cihte pen upna a neite i hihna thu na thei ding uh ahi hi. Amen. Simkhiat kammal Topa in a za a ngai a tate tungah Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hih sungah Denga kong gen masak mah banga mete, hoihna siamna nei lo mete, Topa Jesu mah i hong hehpihna hong tatkhiatna thu hanga mete, kipaipai, kipai a tawpna ciang eite i sep zawh hong kisa kha zel mete, eite i hih zawh kisa kha zel inah, eite i hih zawhna tawh bang tawh cinah i hih kha thei zel hi. Tuate pen khat veivei ciang i ngaihsut ciang kei mahmah zong mete ka pianthak tung lai mahmah in zong, a tua ci deuh, tua cite, tua cite ci mete ki-en khial thei hi. Ahi zong hihte khempeuh, i hihna khempeuh pen Topan hong zawhsaksa ahi hi. Topa tung bek mah ah eite i thu om ahihna. Tua hi ciang eite pen a um mete, a um Abraham suan i hih nak leh a thu um, a upna tawh mete nuntak tawntungna a ngah tate hi cinah, eite pen mi hampha mahmahte, a um Pasian thu um, Jesu thu umte ahih maninah Abraham tate a hampha mahmahte hi hang cin tua teng hong gen ning, lungdam.